Minister di Asuntonan Energétiko konosé puntonan di preokupashon di Kámara di Komersio relashoná ku rehabilitashon di refineria aki na Aruba. Evidentemente e mandatario no ta kompartí e puntonan di bista di Kámara. Mas ku esei e ta splika e insistensia di propio gobièrnu pa un operashon sostenibel i limpi di e refineria. El a splika nos ademas kon mester interpretá e modelo futuro eventual di un upgrader di e refineria. I ta mira claramente cu riba un gran parti di aspectonan nan informacion ta totalmente eroneo y conclusionnan eroneo tambe, pa locual ta nan recomendacionnan. Mi ta tuma esey pa locual e ta, pasobra nos tur tin e mesun preocupacionnan, nos nos tur tin e mesun responsabilidadnan cu e parti di medio ambiente nos tin cu wak con pa esaki por wordo protegí mas mihó ku ta posibel. Ta p'esei gobièrnu ta negosiando ku nan tambe pa e futuro di e refineria lo ta un operashon kaminda bo no ta usa e heavy fuel oil mas pero bo ta bai usa gas natural ku bo ta papia di un kambio totalmente kaminda bo uitstoot, dus bo emishonnan di di ban bisa produktonan ku tin bijvoorbeeld carbon dioxide, dus koolstofdioxide, eseinan bo ta baha ku bo bisa 99%. E otro uitstoot di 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 hydrocarbons mes tambe bo ta baha ku sigur sigur bo ta bah'é ku sigur un un 95% tambe. E ta un kambio total. Bo bisa un complete combustion kaminda bo gewoon ta CO2 in principe bo tin anto ku ku awa no damp. Dus e ta un kambio total. Dus wat esei betreft si nos logra ku e operashon ta unu riba natural gas, un kambio total, total den esaki. E otro partinan ku nos ta bezig kuné ta en bèrdat wak ku nos por tin un operashon ku ta di kalidat haltu, kaminda tin un bon protekshon tambe p'e parti di nos medio ambiente pa ku ban bisa eventueel oil spills, lekashes ku bo tin un bon respons riba esaki. Pa handle ku e situashon ei mas leu ku ta posibel. Dus e partinan ei gobièrnu ta bezig kuné, pero e otro partinan ku mi a lesa di e relato di kiko ta un upgrader, mi ta kere nan informashon ta kompletamente eroneo. En bèrdat e ta bira un upgrader, pero kasi komo si fuera ku un upgrader ta ful diferente di e lokual nos ta tin no ta bèrdat. Ta e ful e refineria ta e wòrdu usa. E úniko diferensha ku bo tin entre un upgrader ku un refinery ta ku bo produktonan ku bo ta produsí ora bo ta un refinery ta pa bo traha final products pa bo pone riba merkado segun e specsnan ku tin riba merkado ku ta posted product pricing en quality. Aki e upgrader su produktonan lokual bo ta hasi bo ta kohe produktonan bo no ta pone riba merkado pa benta pero e produktonan den un un formula Baña mesina, un recet, bo ta blendié, dus bo ta mix'e cu un crudo pisá, caminda e crudo pisá bo ta his'é di calidad. Esei ta e unico diferencia cu tin eigenlijk entre un upgrader den un nutshell. Laga mi pone den un nutshell, esei ta e unico diferencia cu tin entre un upgrader cu un full-fledged refinery. Anto, pa bisa bo bèrdat, for di tempu di Coastal e refineria di Aruba no tabata un full-fledged refinery mas. E tabata traha half fabrikaten, dus e produktonan ke ta traha ainda mester wòrdu eksportá na otro refinerianan. Anto e otro refineria ta kabi traha un final product di dje, anto e final product ei bo ta pone riba e merkado, pa bisa, internashonal. Akinan Bo no ta bai pa un otro refineria, e produktonan ku bo trata sufisiente adekuado ku bo por us'ele pa mix un krudo ku ta inferior pa hisa su kalidat, anto e e krudo ei ta bira un krudo nobo di un kalidat superior, ya, bo upgrade e krudo ei, anto e krudo ei nan ta bende e ora internashonalmente. I mi ta kere pa tòg un Kámara di Komersio tuma un posishon asina ki sabiendo e difikultat mundial pa ku e situashon ekonómiko finansiero di mundu i sigur sigur Aruba su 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 retonan grandi ke tin pa ku ekonomia. Ta haña lástima ku esei ta nan posishon pero na fin di dia mi ta laga esei pa nan mes no. Kada kada ken mester sa ta ki posishon nan ta tuma i a base di kiko nan ta argumentá nan nan ponensianan i nan posishon. Nos i ami sigur no ta di akuerdo ku nan esei sigur sigur.